Okey, kemudian kita katakan pahala yang kita dapat dari amal kita, ataupun kita kata musibah yang Allah nak bagi kat kita, Allah sangat adil, betul? Allah sangat tahu kita, betul? Allah sangat faham kita. Maka Nabi pesankan apa? Setiap musibah yang datang itu sesuai dengan imannya. Itu yang pertama kena ada. Kedua, musibah itu besar pahala atau tidak? Dapat musibah pahala ke dosa? Dapat musibah dapat pahala ke dosa? Tolong ingat, setiap kali dapat musibah Allah nak bagi pahala. Jadi pahala yang Allah bagi bergantung pada besar ke kecil musibahnya. Kalau musibahnya besar, pahalanya besar. Kalau syukurnya besar, syukur, alhamdulillah aku diuji dengan kematian, aku diuji dengan sakit, aku diuji dengan hilang, aku diuji dengan kesulitan. Ini kekuatan. Makanya jangan takut bila datang musibah. Maknanya kalau besar, ya Allah, tak tahu macam mana kalau aku kena, tak tahu nak cakap lalu ke hidup. Nampak tak? Allah bagi ikut kemampuan. Jadi kalau nak besar pahala masa menghadapi musibah, pahalanya itu mesti usahanya itu mesti banyak-banyak syukur. Orang keji pun syukur, orang puji pun syukur. Tak berubah. Sebab pujian tu juga, ujian bukan hanya, musibah bukan hanya yang bentuk penderitaan, tapi juga bentuk kemewahan, kesenangan. Betul? Jadi ada orang dikatakan, yang kita maksudkan, ada apa sampai membaca-baca tu. Bagi je lah, nak bagi-bagi. Okey, bagi ke nak bagi-bagi, tak nak bagi dah. Tak payah. Ni baru belajar ni, dah masuk kelas dah ni. To give and not to give, don't care. Bila orang tolak tabung tu mestilah ada nak bagi, betul ke tak? Bukan paksa. Ampun tu. Ni Allah tunjuk depan mata ni. Nampak tak? Kalau bagi tu jadi bala, tak payah bagi. Bila masa bagi tu dapat bala, susah. Tak cukup duit tambang nak balik naik bas, tak ada, macam mana? Betul ke tidak? Okey, jadi maknanya kalau masih ada tambang, ada duit nak beli biskut, okeylah tu. Lebihnya bagilah, betul. Ni siapa punya jemputan apa, pasal apa? Tadi dah pakai tabung, lah ni tabung lagi, baru banyak tabung. Betul ke tak? Ini Allah tahu ke tidak? Allah nampak ke tidak? Yakin tak kita melekat dengan Allah? Mulutnya yakin, perbuatan belum yakin. Tolong angkat ni, dah kuliah dah. Kalau Raha ni jadi saksi, ya Allah, tak berapa banyak dah yesnya. Betul tak? Aku tahu, aku nampak dia datang, dia pegang aku, dia pakai aku, tapi amalannya masih tak nampak. Ya kan? Tadi saya dah bagi, tadi ni apa pula? Saja nak tahu je doktor, derma apa. Taklah salah, betul? Tapi sampai Allahu Akbar. Okay, tak apa, kita tegur depan-depan. Okay, supaya dia tak terulang sampai bila-bila. Kalau ada orang ulur tak payah tanya, ini untuk apa? Tadi untuk apa? Berapa banyak derma nak bagi? Artinya lekat ke tak lekat dengan harta? Melekat. Takut nak tanggal. Sekarang ini dekat je dengan harta. Tidak melekat. Okey, mudah-mudahan ingat. Ingat, buat je tak ingat. Okay. Kalau ingat maknanya apa? Terpakai. Ingat tu dalam perbuatan. Macam masak, saya tahulah macam mana masak lodeh. Tak pernah buat, tak tahulah potong tahu je macam mana. Dulu tahu besar ke tahu lembut ke. Apa? Tahu saja belum cukup. Kalau belum jadi amalan. Pertama tahu, kedua faham, ketiga buat, keempat jadi hobi, kelima jadi habit, keenam baru jadi karakter. Bukan belajar turun telan baru jadi, tak mau bos.
Okay, pertama sekarang kita tahu. Kedua kita faham. Tahu satu, faham satu. Betul? Ketiga ingat satu. Keempat baru nak try. Tadi tu belum try lagi. Okay? Baru nak try. Kemudian baru jadi habit. Kebiasaan saya bagi derma. Biasa je baru. Belum jadi karakter. Karakter dia tak payah tengok tulisan apa atas kotak. Kala je. Itu karakter. Kalau tidak dia baru jadi habit. Biasanya saya bagi, hari ini pula saya tak bagi. Pasal apa? Itu baru jadi habit, kebiasaan. Biasanya saya bagi, biasanya saya tahajud. Malam tadi pula tak boleh bangun. Loh, ada tak orang kata gitu? Ada. Biasanya Isnin Khamis saya puasa, hari inilah pula tak puasa. Loh, bukan salah dia, belum jadi karakter. Baru jadi habit. Habit boleh buat, boleh tak? Boleh tak buat. Kebiasaan. Okay? Tapi kita nak angkat dia jadi karakter. Jadi karakter makna siapa hulur bagi walaupun 10 sen. Kita tak tanya dah. Tidak melah. Tapi okay, mudah-mudah ingat weh. Ingat, melekatnya bukan dengan dunia, melekatnya bukan dengan harta, melekatnya bukan dengan anak-anak. Karena siapa yang melekat dengan manusia, hujungnya kecewa. Jangan main saya dekat dengan datin tu jangan main. Kenal datin jangan main. Nampak tak? Tapi belum dekat dulu, jangan melekat. Melekat kita sengsara. Sampai hati dia bagi ke orang lain, tak bagi kita. Kita kasih kita rapat dengan dia, tapi dia tak bagi, tak jemput kita loh. Sebab itu jangan isytihar dengan hati kita, dengan perasaan kita. Saya melekat dengan dia, saya lah sahabat karibnya. Sah ke tidak? Kita yang karib dengan siapa je? Dengan Allah, dengan malaikat sahaja, dengan Rasulullah sahaja yang paling karibnya. Itu pun karakter Rasulullahnya belum masuk dalam hati, belum jadi karakter. Betul? Berapa orang dah berhenti bohong kat tangan? Riak pula dah. Siapa yang sudah tidak berbohong lagi sepanjang dah ikut kuliah? Ada ke tak ada? Ada. Itulah masalah negaranya. Belum jadi karakter. Jadi ilmunya terkapung-kapung, tak lekat. Okay. Kalau pakai tudung nak yang kemah, supaya melekat, nampak cantik, betul? Tapi kalau belajar tak melekat, hilang hiasan hilang. Cece. Boleh nampak? Maka tolong bagi melekat. Melekat dengan baru lekat dengan akhirat. Kalau tidak, lekat kita dengan siapa? Dengan dunia. Jadi utamanya dunia dulu. Kalau sempat pergi kuliah, sempat tak sempat dah. Itu lekatnya di mana? Dunia. Jangan kata tak sempat, aku nak pergi. Ini saja kesempatan aku nak jumpa dengan, nak merasa lekat dengan Allah. Jadi try your very best. Boleh nampak? Bukan sebab siapa-siapa, bukan sebab penceramah ABC. Tak. Siapa saja ada majlis ilmu. Aku nak latih diri supaya aku ada bukti dengan Allah. Aku lekat dengan Allah. Bukan saja dekat dengan Allah. Boleh nampak? Mudah-mudahan. Doktor ni ulang banyak kali. Itu je. Yang ulang lagi tak lekat macam mana? Okay? Jangan lekat perut je perasan. Ya kan? Ada tak istilah lekat perut? Ada. Betul ke tidak?